старики, ну нечто, вашисты, ёбаные вашисты. Ütleme nii, et võimalus ei... Ta ise, mis ta on kuradi 18-19 aastat, ta ei teagi sellest fasismist, ega sellest midagi. Ei, ta ise on ikka käitub nagu fasist, see, mis tema arvab, et fasist on. Või ise ei tea, mis fasist ongi. Kodune haridus on selline vana isa, vana ema on ajanud niuks lolli jõttu talle kogu aeg, need kurad on fasistid ja tal on see siia maani peal. Ja aga need ei ole veel noh... Aga nad on oma pojaga neid niukse lollis asja, nad on oma pojaga painud käituma nii, nagu nad ise räägivad, et teised käituvad, noh. Ta ise ei teagi, mis see fasism või midagi on, või kuidas seda ajalugu ei tea, ega mitte persetki ei tea, või et ei tea. Aga noh, kodus on niukene kuradi vanaemal maal, kuidas seal siia maani kael kohkudega veetakse vettobusiga, kuradi... Ja see need on võivad mõistliku tõdinusel olla. No ongi, mine vaata Venemal, sügab Venemal kuradi taludes, hobustega võetakse, eina tehakse, selle silviga võetakse, seda, no surmatus... Nendega peame praegu Eesti talumehed väga hakkama liitu tegema, sellepärast need on viimased, kellega üldse rääkida veel saab varsti, selles mõttes, mis me plaanime korraga vaata. Me peame plaanima korraga Eestis ja Venemaa talumeeste seas ju samamoodi, aga mida üksinde Eestis hakkad revolutsiooni tegema. Meil pole siin nendega enam midagi rääkida. See kuradi praegu, ütleme, teravilja kombainid, need on palju targemad kui... Ai noh, see muidugi, neil on, nüüd on robot... Vaata, nüüd vaata telikasse! Niuksed tegelist on lõpuks kokku saada. Jah, ei tea. Kas on normaalne, et raha... Saatane kuradi... Miks reklaamida üldse niukest asja, mis saatas? Viimi reklaamu. No vaata nüüd kuradi, teed... No niukest asja peaks olema era... Ütleme, ja see on hea, et see on linti võetud kellegi jaoks. Aga... Seda peaks kõdi eradetektiivid kõdi vaatama. Täiesti. Ei, no see oli nüüdke punt inimesi oli, noh. Tegelesid nüüdse asjadega, noh. Ah, selleks, et jääda, ise kannab ülikonda, vähemalt oli lipsukeest ära võtnud, nagu nägi välja, nagu mingi oopium laksu ära vajunud, nagu juba põlde elu algeti olla, ise nagu pool surnud zombid. Selleks, et jääda, või jääda, mida sa siin jääd, või tõmmama, mis juba praegu nagu lahja värk, või vaadake seda teemat, see on mingisugune, see on nagu noh, suur hulk need inimesi, kes see mingit tegeleb ja räägid, nad on nagu, noh, jumal hoiaks, nad ei ole nagu jumala väel, jah, paaris saavad kokku, panevad õlud, see on ja okei, mingit aakristidega mingit need asjad, mis püks üleval hoiavad, seal on see mitte, mida need pealuudega nagu suur teadja räägib, see on ju, noh, näha, et inimene ei ole ju, siis ta ei saa ju adekvaatselt asjad rääkida, kui ise veel selle asja promob nagu. Ja samas ei ole ka seal üleval pool täiesti. No niukene kasud, kelle kasutatakse seal siis saamaks raks, mis asju sealt teevad, siis seal siis annavad jah oma inge ja värke särke, sunnitakse need naisi osalema seal kohtades, kus võetakse, noh, tänava noortega see on massiline muidugi see igas väikses eraprivaatruumides ja mujal, kus võetakse ja sõvitelisi välja ja pannakse igas emotsionaalselt erutakse ja kaardatakse ära, kus on ja keda saaks. Kui sinna maani erinevate lahtaaegad meid seal. Neid on, jah. Ma just mõtlesin, et vaata need lapsi ju praegu naisi interneti ajastul maksimaalselt. Iga pidi organiseeritakse igast seksrituaalidesse need olendid üldse toota juurde, noh. Need on nii lihtsam kui vanasti võibolla veel, vaata. Moraalid on ju läinud nüükseks, et vaata arvataksegi ja lastel on tunne, et keegi tulegi neile kaitse see appi, et abi ei ole kuskil võtta, noh. Siis kõik on nüüksed külmad ümberringi, umbes juba mine politseisse, siis lasem, et kamp kokku kutsuda ja korda minna teha. Ja küsida inimese käest, vaadata läbi, mis on, noh. Igas pervertidele ja asjadele, me ei pea hakkama kuskil üksest maha lööma. Sinna maa nii kui asi pole kindel, aga peab üksteisele koha hakkama käima, vaata. Rahvas peab hakkama üksteisest ise kasvatama. Praegu oodatakse käed puusus, et keegi teine teeb midagi, noh. No vaata, Ameerikas tohutult suur organisatsioon pidi olema see. Kuidas see legaalne saab olla? Ise Ameerika käib sõjas teiste vastu, nii-öelda, mis peaks olema ristiusu vastased asjad, on ja. Endel on see kirik, mis on ristiusu vastane, on väga suur Ameerikas. Miks sa sinna sõja väga ei lähe kohale siis? Demokraatia. Ah, jah, see kuldsed sõnad. No on ju. Jah. Iga üks võib teha, mis teha.
kui riigi seadustega vastupidi ei lähe. Kui oleks seadus keelatud, teha, mis tahab. See ongi satanismi põhi alus, et tõde ongi igaüksel teha, mis tahab ju. Ongi. Kaks punkti kokku panna, nii keeruline. Kuidas, kuidas selle legaalselt lubatakse rääkida üldse demokraatiast kui positiivsest asjast nagu? Mis moodi see seadus vastu võeti? Kuradi vastiku masi olema demokraatia.